dorh yie hnyouv bun Ziouv. Ih hnoi hnyouv gengh maiv njien-youh, weic zuqc yie ganh lorz Ziouv nyei eix. Yie cingx haih hiuv Ziouv laengz nyei waac. Ziouv waac yie zorqv an jienv yie hnyouv, cingx daaih maiv zoux zuiz dorngc Ziouv. Tov Ziouv korv yie ginv m'zing nqoi daaih, bun yie haih mangc buatc Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv. Ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. Cing-nzengc se dongh Ziouv ganh nyei mbuox, bun yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, bun yie nyei m'zing kungx mangc cing-nzengc, yie maengc cingx daaih hnangv Ziouv cing-nzengc. Ging-Sou yiem Singx Nzung 119, Ziouv nyei waac yie zorqv hietv jienv hnyouv. Ziux yie fei fangx lungh hnoi taux hmuangx, weic zuqc yie hnamv Ziouv nyei zien doz. O Ziouv, meih zoux yie nyei gorn-ndoqv. Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonx nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh njoux yie, beu yie, gouv yie. Meih zoux yie nyei torngv-baaix, zoux gorn-ndoqv wuonx. Tov Ziouv njoux yie, biaux duqv yie nyei win-wangc. O Ziouv, maaih daaih nyei qaqv hoiv yie, zuqc mienh nyei qaqv hnangv mungv zaux jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv. Yie heuc jienv tov yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie tov nyei waac. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonx nyei la'bieiv. Yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. O Ziouv, yie tov meih daaih tengx yie, bun yie biaux ndutv zoux orv mienh nyei kouv, bun yie haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie goux longx ganh mingh nitv faatv Ziouv. Meih ziouc nyiemv ganh zoux faix hnyouv mun nyei mienh. O Ziouv, kungx meih zoux zien Tin-Hungh, kungx Ziouv zoux yie nyei wuonx nyei gorn-ndoqv. Kungx Ziouv nyei qaqv baac jienv bun yie hingh jiex, kungx Ziouv nyei baengh orn bun yie orn-lorqc. Kungx ei Ziouv nyei waac bun yie zoux duqv wuonx. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonx nyei la'bieiv. Yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv, wuonx nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv. Yie daux gaux Ziouv. Oix zuqc liepc wuonx mbuo nyei gorn-ndoqv, bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Kaux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ken mbuo yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonx, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie bangc kaux Ziouv, Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Ziouv yie yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonx, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Maaih gunv yiem baamh gen buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maaih lamh hnamv dorngx, maaih norm ziangh hoc yie duqv buangh Ziouv. Naaiv norm hnoi yie taux hnangv nyei dorngx. Ziouv bun qaqv yie haih souv duqv wuonx. Yie tov Ziouv tiv sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv dorh yie yangh taux hnangv nyei dorngx, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. fim sienx fim, mbuo maiv lamh hnamv yiem Yesu. Mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv ziex nyungc hnoi, mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Mbuo zuqc nzauh nyei ziangh hoc maaih haaix zorngv, mv baac zien orn-lorqc kungx yiem Ziouv daaih. Mbuo maaih Ziouv tengx bun muangx nyei gauh heng, kungx Yesu haih tengx jaiv nzauh. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc zuiz morv linh mbuo, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mienh ging borqv mbuo, mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Baamh gen caux lungh ndiev maaih ziex nyungc yuoqc, hnoi-hnoi zuqc mienh zuqc mienh luoqc jienv mbuo. Mbuo baac kaux Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, kungx Ziouv bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Baamh mienh caux baamh gen nduov mbuo guangc Ziouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Yesu. Baamh gen haih bun camv baac nyei njien-youh, kungx Yesu haih bun baengh orn. Mbuo nyei hnamv haih ndortv leih go Tin-Hungh, oix zuqc zunc dingc hnyouv sienx Ziouv taux daauh, zuov taux mbuo duqv buatc Ziouv mienh doic mienh. Oix zuqc sienx dingc Ziouv Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, kaux duqv wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh hnamv mbuo ndaangc wuov dauh Njoux Ziouv. Mbuo maaih lamh kaux yiem Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yiem 2026 mbuo oix buo nyungc. Mbuo oix sienx Tin-Hungh mienh fai gorngv oix mbuo jiu-baang mienh yiem naaiv 2026 naaiv buo nyungc. Oix bun nzengc hnyouv Ziouv, oix bangc nzengc Ziouv, oix bungx nzengc hnyouv Ziouv. Mv deix buo nyungc naaiv, yiem naaiv 2026 norm hnyangx naaiv benx mbuo nyei yietc norm mouz deic. Bun nzengc hnyouv Ziouv, bangc nzengc Ziouv, bungx nzengc hnyouv Ziouv oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc, Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc, Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc. Buo kang Ging-Sou mbuo buatc nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh wuov duqv nyei, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Ninh hnangv nor gorngv oc, Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yesu gorngv oc, Yesu gorngv hlo jiex wuov diuh lingc. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, yiem wuov Nzamc Leiz-Latc gorngv longc nzengc qaqv. Yiem naaiv Matv^taai Sou gorngv longc nzengc cong-mengh. Hnangv naaic mbuo buatc oc, Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc, Ndaawitv Hungh ninh daux gaux ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv, weic bun yie haih ei meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Mbuo mienh nyei waac ninh gorngv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv fai longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv. Maaih leiz gorngv zunv dingc hnyouv nzengc. Mbuo yietc zungv dongh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zunv nzengc, bun nzengc hnyouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix naaiv deix buo nyungc mouz deic dongh mbuo oix nyei yiem naaiv 2026 orqc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv aac, laengz zingh meih, hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx, meih dorh yie mbuo, meih beu jienv yie mbuo, meih goux jienv yie mbuo, aengx taux 2026 norm hnyangx. Yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei mouz deic, yie mbuo maaih nyei bun meih. Yie mbuo oix bungx dingc hnyouv yaac zunv dingc hnyouv ei meih nyei za'eix, yiem meih nyei waac Ging-Sou, yiem norm-norm hnyangx. Tov Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei hnamv nyei jauv, bun yie mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc cuotv daaih yiem 2026 norm hnyangx, se weic bun yie mbuo duqv longx, yaac weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv nyei waac mengh nyei, dongh hnamv Ziouv nyei mienh nyungc-nyungc sic cuotv daaih bun yie mbuo duqv longx. Nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei sic yie mbuo hnamv zaic nyei, weic zuqc yie mbuo mangc taux minc zinh nyei ziangh hoc. Mv baac yiem Ziouv nyei m'zing, naaiv se bun yie mbuo duqv longx, weic sinx, weic saax yie mbuo nyei sienx fim, weic zorc yie mbuo nyei sienx fim, weic ken yie mbuo, weic bun yie mbuo mangc dingc Yesu Giduc. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, ceix en ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo gauh haih yangh hlang nyei jauv, yangh horpc nyei jauv, yangh gan zien leiz nyei jauv. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo nyei hmuangv doic, goux jienv yie mbuo jiu-baang doic, bun mv daan naaiv bun yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lingh wuonh haih wangc siangx, weic bun yie mbuo haih fu-sux meih, Ziouv aac. Weic yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, yie mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Tov Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv, bun yie mbuo, bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem naaiv 2026 norm hnyangx, da'yietv jiex wuov norm buoqc zaangc orqc, yiem norm siang-hnyangx, se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, se gorngv mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo guangc liuz miuc-fangx daaih lorz zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo guangc liuz mienv daaih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo guangc zaangc zeix daaih nyei, liuz daaih zaangc zeix nyei nyungc wuov dauh Ziouv, weic mbuo haih fu-sux ziangh jienv Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo duqv siang-maengc, duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo oix zuqc bun nzengc mbuo nyei hnyouv Ziouv. Mbuo mv daan gorngv bun nzengc mbuo nyei hnyouv Ziouv hnangv, oix zuqc bangc nzengc Ziouv yiem nyungc-nyungc sic, yaac oix zuqc bungx hnyouv Ziouv yiem nyungc-nyungc sic. Yiem naaiv 2026 norm hnyangx orqc, wuov ndaangc hingv naaic mbuo mv hiuv taux maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Yietc nyungc mbuo hiuv duqv dingc orqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh goux jienv wuov ndaangc hingv, nqa'haav hingv nyei sic wuov dauh Ziouv. Weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv dingc Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo. Hnangv Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor gorngv, Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor gorngv yiem wuov Singx Nzung Sou 62 zaang da'betv yiemc gorngv, O meih, ninh gorngv, O meih mbuo zuangx baeqc fingx aac. Yie gorngv, O meih mbuo jiu-baang mienh aac. Naaic da'hnangv fih hnangv yaac, O mbuo zuangx baeqc fingx, weic zuqc ninh gorngv mbuox ninh zoux hungh, ninh mbuox baeqc fingx mienh. Mv baac yie mbuox mbuo jiu-baang mienh, O jiu-baang mienh aac, oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Yie oix kuinx mbuo jiu-baang mienh orqc, oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh. zorqv mbuo ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh, zorqv mbuo buangh zuqc nyei sic, zorqv mbuo nyei you-nzauh, zorqv mbuo a'hneiv nyei nyungc-nyungc yiem mbuo maengc nyei mingh mbuox ninh. Weic zuqc ninh zoux mbuo nyei wuonv nyei dorngx. Mbuo baaux ziex diuh nzung gorngv Yesu zoux mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv. Yesu zoux mbuo nyei la'bieiv. La'bieiv naaic wuonv mbuo buatc domh la'bieiv yiem wuov ndoqv. Mv gunv gorngv maaih wuom-loz, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc duih domh mbiungc, la'bieiv yiem dingc nyei wuom simv la'bieiv. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux mbuo zuqc bun nzengc hnyouv Ziouv. Yie oix dau buo joux waac. Gorngv taux gorngv bun nzengc hnyouv Ziouv, Yesu gorngv oc, hlo jiex wuov diuh lingc, hlo jiex wuov diuh lingc. Matv^taai Sou 22 zaang 37 gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Gengh mv zeiz hungh heic zoux. Gengh mv zeiz hungh heic zoux. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv haih taux ih dangh naaiv ga'hlen. Mbuo mv haih longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Weic zuqc lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc haih baeng mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nyungc haih baeng mbuo nyei hnyouv oc, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv zunv dingc, zoux mbuo nyei hnyouv mv haih bun dingc Tin-Hungh. Daaux nzuonx oc, zoux bun mbuo nyei hnyouv faanh fei lunc. Baamh gen maaih ziex nyungc daaih caangv, daaih ziex nyungc daaih nimc, ziex nyungc daaih nduov, ziex nyungc daaih baeng, ziex nyungc daaih zorv, ziex nyungc daaih yuoqc, bun sienx Yesu mienh mv haih zunv dingc hnyouv bun Ziouv, mv haih longc nzengc hnyouv, mv haih longc nzengc hnyouv bun nzengc hnyouv Ziouv, fai gorngv hnamv Ziouv. Yiem Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc, Ndaawitv Hungh ninh daux gaux, ninh gorngv, O Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo. Naaiv mbuo nyei daux gaux yiem ih hnyangx oc. Ziouv aac, njaaux yie mbuo haih hiuv duqv meih nyei jauv, hiuv duqv meih nyei waac Ging-Sou, liuz bun yie mbuo haih ei jienv zien leiz ziangh. Tov bun yie mbuo haih zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc bun nzengc hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc zunv dingc hnyouv weic bun mbuo haih taaih Tin-Hungh. Yiem naaiv 2026 oc, mbuo oix bun nzengc hnyouv Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc daux gaux hnangv Ndaawitv Hungh daux gaux nor, Ziouv aac, tov bun yie zunv dingc hnyouv. Weic haaix nyungc oc? Weic taaih meih. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo hiuv duqv ninh, hiuv duqv ninh nyei jauv, ninh nyei za'eix, yiem ninh nyei waac Ging-Sou, bun mbuo, bun Singx Lingh dorh ninh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, dorh ninh nyei waac daaih bun mbuo haih yangh. Mbuo baaux nzung gorngv mbuo yangh hlang nyei jauv, Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih zunv dingc hnyouv, bun nzengc hnyouv taaih Ziouv nyei mbuox yiem mbuo nyei maengc. Bun nzengc hnyouv Ziouv naaic hnangv haaix nor? Bun nzengc hnyouv Ziouv naaic se mbuo nyei maengc, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei oix, mbuo nyei hnamv yietc zungv mbuoqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac. Weic mbuo sienx, mbuo bungx hnyouv, mbuo bangc nzengc Ziouv. Bun hnyouv Ziouv nyei mienh naaic zieqv duqv gorngv ganh se zoux zuiz-mienh, nyiemc ganh zoux zuiz liuz, bun Tin-Hungh nyei waac goiv oc yienc mbuo nyei maengc. Mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, mbuo zipv Tin-Hungh njoux en nyei mienh, mbuo zanc-zanc ginv ei Ziouv. Bun hnyouv Ziouv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih siang-hnyouv, mbuo mv haih bun hnyouv Ziouv. Naaiv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, yaac zanc-zanc zunv dingc hnyouv zoux, bun Ziouv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv mbuo naaic gaax, nyei maengc naaiv maaih haaix kang, maaih haaix norm dorngx dongh Tin-Hungh mv zoux Ziouv gunv? Mbuo baaux nzung gorngv, mv diuh nzung naaiv mbuo haaix dauh haih nyei, sienx Tin-Hungh daaih da'yietv jiex diuh nzung maaih mienh hoqc, Yie oix zunv dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Mbuo baaux mv diuh nzung mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv maaih mienh mingh, mbuo yaac mingh. Baamh gen guangc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc, mbuo hnangv nor baaux oc. Mv baac mbuo baaux naaic gengh zien benx mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai? Mbuo gengh oix zunv dingc hnyouv cuotv liuz mbuo duqv siang-hnyouv oc. Weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Zuiz-mienh naaic mv haih zunv dingc hnyouv, mv haih bun nzengc hnyouv Tin-Hungh, mv haih muangx Tin-Hungh nyei waac, mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic, mv maaih za'eix, mv maaih hnyouv oix zunv hnyouv bun Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh laengz jienv gorngv oc, yiem wuov E^se^ken Sou 36 zaang 26 yiemc ninh gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo, yaac bun siang-lingh wuonh yiem meih mbuo nyei gu'nyuoz. Mv daan gorngv bun mbuo maaih siang-hnyouv, maaih siang-lingh wuonh. Meih mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, yie oix zorqv cuotv mingh aengx bun mau nyei, muangx waac nyei hnyouv. Cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih maaih siang-hnyouv naaic, mbuo mv maaih hnyouv zutv dingc bun Tin-Hungh. Mbuo yaac mv maaih hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc mienh zoux haaix nyungc deix mienh naaic, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mv baac ninh mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac weic zuqc ninh mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih. Ninh mbuo mv duqv siang-ceix siang-hnyouv orqc. Loz-maengc loz-hnyouv naaic mv maaih hnyouv oix zunv bun Tin-Hungh, mv maaih hnyouv oix mbuoqc Tin-Hungh, mv maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh ninh laengz jienv ninh gorngv ninh mv daan bun mbuo maaih, ninh oix ceix siang-hnyouv bun hnangv, mv baac ninh oix bun siang-lingh wuonh yiem mbuo gu'nyuoz. Bun Singx Lingh oc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo maaih qaqv caux banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix, haih bun mbuo haih zunv dingc hnyouv. Mv bun mbuo nyei hnyouv haih faanh fei lunc, mv bun mbuo hnyouv maaih ziex nyungc baeng, ziex nyungc zorqv, ziex nyungc nzaeng. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zic duqv, ninh puix duqv, ninh zeix mbuo daaih, mbuo horpc zaangc ninh nduqc dauh hnangv. Mv dungx bun mbuo dieh nyungc yiem naaiv baamh gen baeng mbuo hnyouv. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc bangc nzengc. Mv daan gorngv mbuo zuqc bun nzengc hnyouv Ziouv, mbuo zuqc bangc nzengc Ziouv. Yiem naaiv 2026 norm hnyangx oc, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh. Hnangv haaix nor bangc oc? Hnangv hmei nquaah bangc hmei maac nor. Yesu gorngv oc, yiem Yo^han Sou 15 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Hmei nquaah maiv ziangh hmei maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Ninh gorngv eix leiz oc, mbuo se hnangv hmei nquaah oix zuqc bangc hmei maac nor. Mbuo buatc naaic, mbuo zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc bangc Tin-Hungh hnangv nor. Se gorngv mbuo ziangh jienv Ziouv fai bangc Ziouv ziouc haih ziangh biouv gitv, haih ziangh Singx Lingh nyei biouv. Se gorngv mbuo mv bangc, mbuo mv ziangh jienv Ziouv oc, mbuo ziouc zoux mv cuotv haaix nyungc yaac mv haih ziangh biouv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo buatc oc, ndiangx-nquaah naaic fai haaix nyungc biouv-ndiangx fai mbuo pitv liuz oc, pitv liuz nor mv ziangh jienv ninh daic mi'aqv. Naaiv jienv nyei, mbuo gorngv taux mbuo bangc naaic ndongc naaiv zuqc hnangv nor bangc, bangc naaiv ndongc naaiv jienv oc. Bangc jienv ndiangx hnangv ndiangx oc, biouv-ndiangx fai haaix nyungc oc, bangc jienv nzungh baeng, wuom baeng, buonx daaih yungz ninh mbuo. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Yesu zanc-zanc yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv 2026 naaiv oc, mbuo haih ginv bangc ganh. Maaih mienh haih ginv bangc ganh. Maaih mienh ginv bangc gong. Maaih mienh haih ginv bangc ga'naaiv. Maaih mienh haih ginv bangc banh zeic. Maaih mienh haih ginv bangc mienh. Fai ninh haih ginv bangc Tin-Hungh. Yie oix kuinx mbuo jiu-baang mienh, oix kuinx sienx Yesu mienh oc, yiem naaiv 2026 naaiv mbuo ginv bangc nzengc Ziouv yiem nyungc-nyungc sic. Hnangv hmei nquaah bangc hmei maac. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh hnangv nor, zanc-zanc bangc jienv. Maaih eix leiz gorngv mbuo hnoi-hnoi zuqc bangc kaux Tin-Hungh, bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong, bangc kaux Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv ndiangx zuangx jienv wuom-hlen oc, maaih wuom yiemx ndiangx oc, bun ndiangx-nzungh sorqv wuom, ninh yungz ndiangx, bun ndiangx-normh yiemx, bun cuotv biouv doix ziangh hoc. Mbuo zuqc hnangv nor bun Singx Lingh, bun Tin-Hungh waac hnangv nor yungz mbuo, zanc-zanc hnangv nor bangc jienv. Mbuo bangc kaux Ziouv Tin-Hungh weic mbuo bun nzengc hnyouv Tin-Hungh. Weic mbuo bun nzengc hnyouv Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo bangc Tin-Hungh nyei mienh. Yesu mienh mbuo bangc kaux Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc. Singx Nzung Sou 104:27 yiemc, Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc. Bangc kaux Tin-Hungh se mbuo bun Tin-Hungh mingh ndaangc. Bun Tin-Hungh mingh ndaangc, bun Tin-Hungh zoux da'yietv, yaac bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei ga'hlen. Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang da'8 yiemc gorngv, Ziouv ganh oix yiem meih nyei wuov ndaangc maengx. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih, yaac maiv guangc meih, maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Naaiv hnangv nor, bangc kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor, bun Tin-Hungh mingh wuov ndaangc mangc dingc Tin-Hungh, Tin-Hungh yiem ninh ga'hlen, yiem mbuo nyei ga'hlen dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo. Weic haaix nyungc oc mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh? Weic zuqc yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh weic zuqc nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Maaih deix ninh mbuo hnamv daaih gorngv dieh hnyangx deix baav gauh longx, zeiz oc, dieh hnyangx deix baav gauh longx yiem mbuo gorqv-zeic maengc. Mv baac Ging-Sou gorngv lungh ndiev waaic jienv mingh. Se gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo gengh mv wuonv, weic zuqc nyungc-nyungc yienc jienv mingh yiem naaiv lungh ndiev naaic. Yiem naaiv 2026 norm hnyangx nor, gauh maaih mv wuonv nyei sic cuotv. Weic zuqc Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo hiuv duqv hnangv nor gorngv dieh hnyangx mv wuonv oc, weic zuqc Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv hnangv naaiv, lungh ndiev waaic jienv mingh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'yietv yiemc, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 13 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Liuz ninh saauv jienv ziex nyungc nyei sic cuotv daaih oc. Liuz yiem Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang 13 yiemc gorngv, orqv nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Maaih eix leiz gorngv waaic nyei sic yiem naaiv baamh gen naaiv waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, zuov taux Yesu nzuonx daaih. Mbuo nyei maengc oc, yaac maaih ziex nyungc haih yienc. Mv daan gorngv lungh ndiev oc, liemh zeih nyungc-nyungc haih yienc, mbuo ziouc oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc yaac haih liemh zeih yienc nyei. Ih hnoi mbuo haih maaih, njang hnoi mbuo haih ndortv nzengc. Ih hnoi mbuo duqv longx, njang hnoi mbuo haih butv baengc. Ih hnoi haaix nyungc mbuo funx jaaix nyei, haaix nyungc jaaix nyei bun mbuo ih hnoi oc, njang hnoi liemh zeih mv maaih jaax-zinh bun mbuo mi'aqv. Se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun meih oc. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv ziex nyungc jaaix nyei, mv baac zien-zien meih hnamv taux maengc nor, meih maengc jaaix gorx, meih ziangh hoc jaaix gorx. Mbuo buatc nyei yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc oc, jiex daaih naaiv a'hnoi nyei hnoi naaiv oc, mbuo buatc taux sic naaic liemh zeih haih yienc nyei. Mbuo buatc oc, maaih dauh hungh nor, yietc hnoi oc ninh zoux hungh, ziex norm deic-bung mienh mingh buangh ninh. A'hnoi hnangv ninh zoux wuonx loh nyei mienh. Hnangv mbuo buatc nor, yietc hnoi hnangv benx hungh, yietc hnoi hnangv benx loh nyei mienh, liemh zeih haih yienc nyei. Mv maaih Tin-Hungh naaic maaih lamh hnamv dorngx nyei fai oc? Ih hnoi mbuo za'gengh oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mv daan gorngv bangc kaux Tin-Hungh oc, mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv. Maaih leiz gorngv bangc kaux naaic ziangh jienv nyei hnangv hmei nquaah oc. Mbuo buatc taux bangc hmei maac ziangh jienv. Kungx bangc nzengc Tin-Hungh bun mbuo haih maaih orn-lorqc yiem kuonx fiem nyei lungh ndiev. Kungx bangc nzengc Tin-Hungh bun mbuo haih wuonv yiem mv wuonv nyei lungh ndiev. Naaiv mbuo mangc taux baamh mienh mbuo qiemx zuqc bangc nyungc nyei yiem mbuo maengc naaiv. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh gauh longx jiex bangc ga'naaiv, bangc mienh fai bangc ganh. Yie gorngv naaic mbuox mbuo oc, mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz, ninh yietc liuz yiem, ninh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh, ninh zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo bangc ninh naaic gauh bangc duqv zuqc jiex. Dieh nyungc naaic mv maaih haaix nyungc maaih bangc duqv zuqc. Hnangv yie gorngv maaih deix mienh mbuo bangc haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv, nyungc-nyungc mbuo bangc nyei, mv maaih haaix nyungc bangc duqv. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh dongh mbuo liemh zeih buangh domh nziaaux yiem mbuo nyei maengc nyei. Yiem naaiv 2026 naaiv mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo mouz laanh mienh haih maaih ziangh hoc haih buangh zuqc domh nziaaux yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo gengh zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv sai-gorx mbuo mingh heuc Yesu nyie daaih. Ninh mbuo gamh nziex nyei lorqc, ninh mbuo sienx fim hei nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mingh hiuv duqv heuc Yesu nyei. Mbuo jangx duqv nyei oc. Naaiv yiem naaiv Ging-Sou yiem Lugaa Sou da'betv zaang naaic, sai-gorx mbuo yiem jienv nzangv, Yesu bueix jienv njormh, liemh zeih oc maaih domh nziaaux buonc daaih, buonc wuom-laangc daaih, ninh mbuo gorngv daic aqv, ninh mbuo gamh nziex gorx. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc mingh heuc Yesu nyie daaih. Mbuo buatc taux mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix, mbuo maaih qiemx zuqc nyei, maaih baengc nyei, maaih kouv naanc nyei, maaih ziex nyungc dongh mbuo zuqc nyiex, mbuo zuqc ndaam nyei oc, ziex nyungc hoic mbuo nyei, yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo haih ginv mingh heuc Yesu, ginv mingh mbuox Yesu, heuc ninh nyie daaih. Mv gunv gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu bueix jienv nzangv naaic, nzangv mv haih ndortv ga'ndiev koiv-dorn oc. Mv baac mv deix mbatc mbiauz mienh, borngz mbiauz mienh, mbuo yiem koiv hlo daaih nyei mienh gamh nziex gorx buangh jiex hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex daaih, ninh mbuo la'kuqv, ninh mbuo buatc jiex nyei. Mv baac yietc nyungc ninh mbuo mv la'kuqv naaic, ninh mbuo mv la'kuqv, ninh mbuo mingh heuc Yesu nyie daaih, Ziouv aah, yie mbuo daic loh. Heuc Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Weic haaix nyungc mbuo bangc kaux Tin-Hungh? Weic zuqc mbuo liemh zeih haih buangh zuqc domh mbiungc-nziaaux, domh wuom-laangc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Ging-Sou, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo nyei maengc hnangv gomv biauv yaac la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx gu'nguaaic wuonv nyei, mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc wuom-loz nziaaux buonc daaih hnangv a'hmuangx nor. Se gorngv mbuo biauv naaic gomv wuonv nyei, nziaaux daaih hlo mbuo mv gamh nziex, bueix jienv mv zuqc nzauh oc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mv wuonv oc, guaih gomv liuh daaih fai hnangv nor, mbuo nzauh oc. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei maengc ceix duqv wuonv yiem Ziouv nyei waac, gorn-ndoqv wuonv nyei nor, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, 2000 hnyangx duqv longx mbuo yaac laengz zingh. 2026 naaiv duqv longx mbuo yaac laengz zingh. 2026 duqv buangh zuqc ciouv nyei sic mbuo yaac bungx hnyouv Ziouv. Weic zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yiem ninh buoqc zaangc oc. Da'faam nyungc oc, mbuo oix bungx nzengc hnyouv Ziouv. Mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc bun nzengc hnyouv Ziouv, mbuo zuqc bangc kaux Ziouv, bangc nzengc Ziouv, mbuo zuqc bungx nzengc hnyouv Ziouv. Mbuo zuqc hnangv haaix nor oc, hnangv haaix nor bungx nzengc hnyouv Ziouv? Yiem naaiv seix zaangc nor, zien naaic taux nor, yiem naaiv seix zaangc maaih haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv cuotv liuz Tin-Hungh? Mv daan hnangv, maaih haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc haih bungx nzengc hnyouv duqv cuotv liuz Tin-Hungh? Mbuo zuqc hnangv fiev Singx Nzung Sou 25 zaang da'yietv yiemc gorngv nor, O Ziouv aah! Yie bungx dingc hnyouv kaux meih, bungx nzengc hnyouv meih. Bungx nzengc, bungx dingc, zunv dingc, mv gunv gorngv haaix joux waac fai maaih eix leiz gorngv, mbuo zuqc bungx nzengc hnyouv Ziouv. Sienx Ziouv nyei waac maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Ziouv, sienx Ziouv gorngv nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, mbuo bungx dingc hnyouv ninh, bungx nzengc hnyouv ninh, mbuo mbuoqc ninh gunv mbuo, mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo kaux ninh, mbuo sienx ninh, mbuo sienx ninh gorngv nyei waac. Gorngv ninh gengh longx nyei Ziouv, ninh nyei za'eix gengh longx bun taux mbuo nyei maengc, ninh nyei za'eix naaic dunh yunh bun taux mbuo nyei maengc, ninh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux. Mv gunv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei, mbuo bungx hnyouv ninh buangh nyei, mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo bangc kaux ninh. Yie hiuv duqv ih jaax lungh ndiev naaic oc, gorngv daaih gorngv bungx nzengc hnyouv naaic, ih jaax lungh ndiev naaic cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Ziouv, ih jaax lungh ndiev naaic mbuo oix zuqc zaah yaac oix zuqc faix fim, za'gengh faix fim nyei. Weic zuqc hnangv nor mbuo mv haih la'guaih haih bungx hnyouv duqv haaix nyungc fai haaix laanh mienh. Baamh mienh oc, mbuo mv haih bungx hnyouv doic, mv haih bungx hnyouv hungh jaa jien fouv, mv haih bungx hnyouv gong fai za'eix nyei jauv, mv haih bungx hnyouv cuotv daaih nyei sic, mienh bungx mengh fienx fai mv haih bungx hnyouv cuotv daaih mbuo buatc jaa-sic cuotv daaih oc. Lungh ndiev nyei jaa-sic siang jienv faaux, camv jienv faaux, haih longc nduov mienh, maaih ziex nyungc ga'naaiv camv jienv faaux. Ih jaax mbuo buatc Janx nyei waac heuc AI nor oc, zoux cuotv zien fai aav lamh zien naaic mbuo zungv hnamv zaaic mangc mv zaaic nyei. Maaih deix mbuo zungv mangc mv hiuv, mbuo samx cuotv. Se gorngv mbuo mv longc cong-mengh hiuv duqv zien nyei jauv, mbuo mv haih samx cuotv AI. Ndaangc siang-hnyangx wuov muonz oc, ndaangc siang-hnyangx wuov muonz yie mbuo hmuangv doic juangc jienv zueiz jienv wuov nziaauc, juangc jienv nziaauc zuov taux bieqc siang-hnyangx mingh nor, yie mbuo hmuangv doic hnangv naaiv zoux. Liuz nor zuqc longc ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei oc. Maaih deix longc ziangh hoc daaih zoux njuov nyanc, maaih deix longc ziangh hoc zoux ziex nyungc ga'naaiv nyanc, zoux ziex nyungc nyei. Liuz wuov nzunc hnoi yie mbuo gorngv hnangv naaiv nor, yie mbuo longc deix ziangh hoc cai Ging-Sou oc. Cai deix Ging-Sou liuz, cai dangh liuz, yie mbuo gorngv, Ov, hnangv naaiv yie mbuo zuqc longc deix ziangh hoc cai mangc gaax, naaiv se zien fai naaiv se AI. Maaih nyungc hnangv nor nyei naaic, maaih nyungc ninh mbuo zoux cuotv daaih hnangv nor, ninh mbuo zorqv i kuaaiv fangx daaih mbaih jienv fih hnangv gorngv, mv gunv gorngv saeng-kuv fai mienh nyei fangx fai haaix nyungc fangx, baaic ndoqv nyei fangx fai lungh ndiev nyei fangx fai biauv nyei fangx fai, ninh mbuo zorqv i kuaaiv fangx an jienv, mv kuaaiv naaiv zien, mv kuaaiv naaiv jaav. AI zoux daaih oc, ninh mbuo guai longc computer zoux daaih hnangv, m'daaih doqc wuov kuaaiv fangx oc, m'daaih doqc wuov nyungc fangx baac maaih kuaaiv ninh mbuo longc jaa-sic zoux daaih, maaih kuaaiv zien fangx. Se gorngv mbuo mv longc cong-mengh zaah, mv mangc longx nor oc, mbuo samx mv cuotv dangh mangc fih hnangv gormx fungc aqv. Ih zanc hnangv yie gorngv nor, mienh longc mv deix jaa-sic AI naaiv oc, haih zoux ziex nyungc daaih haih nduov, mbuo zungv mv hiuv duqv zien aqv oc. Se gorngv mbuo mv longc cong-mengh samx, mv baac se gorngv mbuo gengh samx longx nor, mbuo mangc nor mbuo buatc, ov, m'dauh mienh normh buatc mv nangc hnangv nor niaa, m'dauh mienh nyei hmien buatc ganh nyungc deix niaa. Ov, m'norm fangx buatc maaih buo sung buoz niaa oc. Mbuo buatc maaih ziex nyungc mv zien nyei. Weic naaiv yie gorngv eix leiz naaic, bungx nzengc hnyouv Ziouv, weic zuqc lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc mienh mv haih bungx hnyouv daaih. Maaih deix mienh ninh mbuo mv bungx hnyouv nzengc Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mbuo mv haih bungx nzengc hnyouv haaix dauh. Yie gorngv eix leiz hnangv nor, cuotv liuz Tin-Hungh naaic mbuo mv haih bungx nzengc hnyouv haaix dauh. Yiem naaiv 2026 naaiv, mbuo zuqc ginv bungx nzengc hnyouv Ziouv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx bungx nzengc hnyouv haaix nyungc mienh, haaix dauh fai haaix nyungc ga'naaiv. Jaa-sic mbuo zuqc, weic zuqc hnyouv, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh mv dungx bungx nzengc hnyouv haaix nyungc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo gorngv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang, mbuo buatc taux 21 yiemc taux 22 yiemc gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Seix mangc nyungc-nyungc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc dorh Tin-Hungh waac daaih zaah, dorh Tin-Hungh waac daaih zoux cih cunx ndorqc, dorh Tin-Hungh waac daaih zoux mbuo nyei njang ziux jienv mangc tong Tin-Hungh waac liuz mbuo buatc taux zien fai mv zien. Yo^han Sou ninh yaac fih hnangv nyei oc. Yo^han yaac gorngv fih hnangv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih fai mv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Hnangv nor mbuo buatc oc, maaih mienh douc kuv fienx fai douc Tin-Hungh waac, gorngv Ging-Sou nyei waac oc, mbuo mangc gaax ninh mbuo gorngv naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo porv naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mbuo zuqc mangc taux naaic nyei. Mv zeiz gorngv, Ov, mv dauh mienh njaaux sou daaih gengh zeiz, haaix dauh njaaux duqv mi'aqv. Mbuo gengh oix zuqc zaah mangc nyei, weic zuqc maaih mienh camv nyei cuotv daaih douc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Yesu gorngv, Setv mueiz maaih mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie hnangv nor zoux meih nyei gong oc, yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux weic meih nyei. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo oc, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Weic naaiv jienv nyei, cuotv liuz Tin-Hungh, mbuo mv dungx bungx nzengc hnyouv haaix dauh. Mbuo zuqc zaah mangc. Mbuo haih bungx nzengc hnyouv Ziouv, weic zuqc Ziouv naaic ninh mv goiv yienc. Zoux haaix nyungc mbuo haih bungx nzengc hnyouv Ziouv oc? Zorqv mbuo zien-zien mbuo naaic dauh bungx nzengc hnyouv Ziouv weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux, weic zuqc Ziouv se yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, mbuo jaa haih bungx hnyouv Ziouv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh nyei waac. Hnangv naaic yiem naaiv 2026 norm hnyangx, zoqc zoqc nzuonx mingh oc, yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, haih doqc Ging-Sou deix mbuo zuqc doqc, mv haih doqc Ging-Sou deix mbuo zuqc muangx. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, zoqc zoqc yietc hnyangx yietc nzunc mbuo zuqc muangx fai zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo jienh wuov deix oc, doqc biei biaa nzuonx, muangx biei biaa nzuonx duqv, jaa doqc jaa longx, mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Meih mv haih sienx dongh meih mv hiuv nyei, meih mv haih bungx hnyouv dongh meih mv hiuv nyei. Weic naaiv maaih mienh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo mv haih sienx. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv haih bungx hnyouv dongh mbuo mv hiuv nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv, oix hiuv Ziouv zuqc hiuv Ziouv tong taux ninh waac Ging-Sou. Maengc yiem naaiv baamh gen oc, zoux haaix nyungc mbuo zuqc bungx nzengc hnyouv Ziouv, weic zuqc mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen za'gengh mv zeiz hungh hec. Yiem mbuo gorqv-zeic maengc, mbuo yaac maaih qangx, haih hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, O Ziouv aah! Yie bungx dingc hnyouv kaux meih. Dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, sic haih bun mbuo jaa bun hnyouv Ziouv. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo jaa haih bun hnyouv Ziouv, jaa haih bangc Ziouv, jaa haih bungx hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc sic hnangv nor, fai mbuo haih bun hnyouv zienh, haih bangc zienh, haih bungx hnyouv zienh. Zienh naaic nyungc-nyungc cuotv liuz Tin-Hungh. Nyungc-nyungc cuotv liuz Tin-Hungh naaic benx zienh oc. Zien naaic Tin-Hungh, Ziouv naaic Tin-Hungh, cuotv liuz naaic benx zienh nzengc. Mv gunv haaix nyungc baac deix baav mbuo bungx hnyouv mienh gorngv nyei waac, bungx hnyouv mbuo nyei za'eix, mbuo nyei banh zeic, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo hoqc nyei, meih mbuo bun meih mbuo nyei hnyouv haaix nyungc fai haaix dauh? Mbuo bun nzengc mbuo nyei hnyouv haaix nyungc fai haaix dauh? Maaih mienh zueiz jienv naaiv maaih deix ninh mbuo gorngv, Yie mbuo longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv zoux gong. Yaac haiz mienh gorngv, Yie gengh longc nzengc hnyouv zoux gong gorngv fungc aqv. Maaih deix mienh longc nzengc hnyouv zoux gong, lorz zinh lorz nyaanh. Maaih mienh longc nzengc hnyouv doqc sou. Maaih mienh longc nzengc hnyouv bun hmuangv doic. Maaih mienh longc nzengc hnyouv sorngx qaqv. Ninh mbuo gengh longc nzengc ninh mbuo hnyouv zoux deix nyei. Mv baac lorz taux Tin-Hungh nyei jauv, Yesu ninh gorngv oc, heuc mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih mienh camv nyei, ninh mv longc nzengc ninh mbuo hnyouv. Mv longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo longc nzengc hnyouv zoux diuh nyungc nyei. Mbuo hnamv taux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo hnamv taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo hnamv taux mbuo nyei zinh zoih, mbuo hnamv taux mbuo nyei zinh ginx, mbuo hnamv taux mbuo nyei zorng-zengx. Mv deix biaa nyungc naaiv, mbuo hnangv nor longc benx yietc norm fangx aengv taux mbiuv taux gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc naaic biux mengh haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Yie hiuv duqv gorngv pou-tong mienh zoux gong oc, 8 dimv fai 12 dimv fai, bueix njormh 8 dimv fai 12 dimv fai, fai maaih deix naaic ninh mbuo zoqc deix camv deix oc. Wuov deix zengc wuov deix ninh mbuo zoux haaix nyungc oc. Maaih deix ninh mbuo muoqv jaa-sic biei biaa dimv, Maaih deix ninh mbuo caux mienh gorngv waac biei biaa dimv, maaih deix ninh mbuo longc zoux ziex nyungc, bun cing gorngv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix naaic, mbuo longc mbuo ziouc hoqc zoux naaic. Maaih deix mingh ndau nziaauc, mingh ndau saau fai mingh mv gunv mbuo mingh zoux haaix nyungc baac, se gorngv mbuo dorh mbuo deix ziangh hoc daaih, dorh mbuo nyei dongh deix hnyouv daaih, mbuo ndongc naaic orqc, daaih mangc taux Tin-Hungh nyei waac, yie sienx gorngv mbuo nyei sienx fim mbuo ganh nyungc nyei. Yie jangx zuqc zinh ndaangc orqc, yie lauv haic, zinh ndaangc yie buonv mbopv, mingh buonv mbopv nor. Mingh buonv mbopv naaic haaix nyungc baac meih guon nzengc aqv. Meih nziepc nzingx nyei gengh sekv-sekv nyei mangc guaic ndiangx-dueiv, mangc gorx jaang zuqc siangx mun nyei. Meih yangh jauv meih gengh mangc dingc, meih mv bun haaix nyungc zorv zuqc meih, mv bun haaix nyungc ndanc zuqc meih, gengh nduov zunv dingc hnyouv. Ziangh hnoi hnangv nor zoux, deix baav ziangh hnoi zungv mv buatc dauh mbopv. Yie nzuonx biauv daaih hnamv gorngv, se gorngv yie ndongc naaiv zunv dingc hnyouv hnangv nor zimh lorz, zimh lorz Tin-Hungh nyei waac ndongc yie zimh lorz mbopv nor, yietc hnoi ndongc naaiv mingh nor, mv mingh camv baac yietc norm buoqc zaangc mingh hnoi, yietc zaangc buoqc zaangc, mbuo zimh Ging-Sou ndongc naaiv zimh nor, mv baac Ging-Sou mv baac toux deix aqv. Mv baac taux Ging-Sou nor, maaih mienh, yie haiz mienh gorngv, ninh mbuo doqc biaa buon, 10 buon, 20 buon, ninh mbuo oix njormh gorngv mv fungc aqv. Mv baac ninh mbuo mangc jaa-sic caux mienh gorngv waac, caux mienh nzaaux zoux ziex nyungc orqc, mv baac ninh mbuo mv haiz oix njormh. Gorngv nyei eix leiz se weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo mv bun ninh mbuo nyei hnyouv, mv bun nzengc ninh mbuo nyei hnyouv Ziouv. Ninh mbuo bun ninh mbuo hnyouv ganh nyungc. Hnyouv naaic mv zeiz gorngv mbuo cui nziaamv nyei. Hnyouv naaic mbuo nyei maengc dongh ndo jiex, dongh mbuo ginv nyei, dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo zoux nyei, dongh mbuo buatc nyei, ziex nyungc zungv naaic, yietc zungv yietc laanh mienh naaic funx benx hnyouv dongh zoux gorn norm dorngx. Yiem Ging-Sou waac hnangv nor, ndo jiex nyei mienh dongh naaiv aqv. Mbuo bun haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv longc nzengc. Tin-Hungh heuc mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc bangc nzengc ninh. Mv zeiz gorngv bun nzengc hnyouv ninh hnangv, mv baac zuqc bangc nzengc ninh. Bangc kaux Tin-Hungh se benx mbuo nyei qaqv. Yesu gorngv, se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, nyei waac yaac ziangh jienv meih mbuo. Mbuo bangc kaux Ziouv nyei waac, mbuo, Ziouv nyei waac yaac ziangh jienv mbuo. Maaih eix leiz gorngv hnangv nor, se gorngv mbuo doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo muangx Ziouv nyei waac mienh, mbuo buih Ziouv waac, mbuo nzamc orqc, mbuo yietv buangh zuqc sic, mbuo ziouc jangx taux Ziouv nyei waac hnangv Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, caux mienv doix-dekc, caux mienh doix-dekc duqv aqv, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo mv ziangh jienv Ziouv nyei waac, mbuo mv bun Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh, mbuo mv bangc kaux Ziouv, mbuo mv ziangh jienv Ziouv nyei waac naaic, mbuo buangh zuqc sic, mbuo baeng haaix dauh cuotv daaih tengx orqc? Zuqc mienh gorngv mbuo yaac mv hiuv duqv. Se gorngv mienh gorngv daaih doix-dekc Ging-Sou mbuo yaac mv hiuv weic zuqc mbuo mv maaih dorngx baeng. Mbuo haiz mienh gorngv naaiv gorngv wuov. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh orqc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Mbuo mv zanc-zanc bangc Yesu nyei mienh, se hnangv hmei-nquaah mv bangc, mbuo buatc taux hmei-maac zuqc pitv guangc. Naaiv fangx hnangv nor, yie mv zoux jiex ndeic mienh, mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo zuqc pitv mv deix dueiv. Nyei hnoi yie pitv yie mbuo nyei ndiangx dueiv orqc, pitv daaih bun janx morc, pitv daaih bun janx buov guangc. Mv baac zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei orqc, se gorngv mv ziangh biauv mbuo daav liuz mv deix orqc, mbuo pitv guangc liuz nor, mv deix naaic guangc mi'aqv, mingh buov guangc mi'aqv. Se gorngv mbuo mv bangc kaux Yesu mienh, mbuo mv ziangh jienv Yesu mienh, hnangv deix hmei-nquaah nor, pitv guangc zoux mv cuotv nyungc aqv. Ziangh jienv Ziouv orqc, Ziouv nyei waac yaac ziangh jienv mbuo, fai mbuo bangc kaux Ziouv nyei waac nyei mienh, duqv Ziouv nyei fuqv, duqv ziangh Singx Lingh nyei biouv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc tong taux mbuo nyei maengc, liuz mbuo ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se sienx fim aqv. Naaiv se bangc nzengc Tin-Hungh aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo bangc ziex nyungc nyei. Maaih mienh oix bangc ziex nyungc nyei orqc, mv baac mv maaih nyungc dongh gengh bun mbuo haih bangc duqv. Maaih mienh zaih dangh Ziouv zanc mbuo bangc mv duqv ninh mbuo mi'aqv, fai ninh mbuo mv yiem wuov bun mbuo bangc mi'aqv. Mbuo kungx zuqc bangc kaux Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, weic zuqc ninh yietc liuz yiem. Naaiv hnangv nor, yie gorngv mbuox meih orqc, nor yie gox jienv mingh aqv. Yie hiuv duqv weic zuqc yie goix ndiangx nor, yie bouh jienv nyei ga'naaiv sorh hlang gorqv zinh ndaangc naaic yie zoux naaic, yie corc gorngv sorngx qaqv. Yie bieqc yie mbuo biauv aqv, da'yietv jiex nzunc bieqc daaih, 20 lengh hnyangx naaic yie bieqc daaih la'bieiv naaic mv benx haaix nyungc, weic zuqc yie oix sorngx qaqv naaic yie longc tongv hengx la'bieiv don. Naaic gorngv yie hengx naaic yie mv longc ga'naaiv fongv, yie hengx jienv weic zuqc yie oix bouh sorngx qaqv. Ih zanc naaiv yie gorngv orqc, longc ga'naaiv gaatv ndiangx haih buoz mv henv aqv, longc dienx gaatv hnangv mbuo mv maaih qaqv aqv. Weic zuqc mbuo zoux hengx mv zeiz zoux kouv aqv nor orqc. Yie hiuv duqv gorngv nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, yie njiec jienv mingh aqv. Maaih norm ziangh hoc i hmuangv naaic mbuo mv haih bangc doic aqv. Nor yie gorngv, ninh mbuo mangc jienv, mangc jienv deix, njaaux jienv deix, zoux sou yiem biauv maaih zoux nor zoux, goix ndiangx maaih zoux nor zoux, cuotv daaih mangc jienv deix weic zuqc maaih norm ziangh hoc mv maaih mienh zoux. Naaiv jienv bun mbuo orqc, yiem mv haih bungx hnyouv nyei mienh nyei lungh ndiev, Mbuo oix zuqc bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Heuc mienh bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh naaic aqc gorngv bun mienh weic zuqc mbuo yiem jienv lungh ndiev naaic mienh mv haih bungx hnyouv doic. Hnangv yie gorngv maaih zuqc zingh zuqc nduov oc. Janx gorngv yie buatc yie oix mingh maaiz cie oc, yiem norm dorngx mingh taux zuqc nduov. Mbaengc nyei janx zuqc nduov, ziex nyungc janx zuqc nduov, yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc zuqc nduov, mbuo mv haih bungx hnyouv nyungc mi'aqv. Zuqc gorngv koi gaengh zungv mv bungx hnyouv mi'aqv oc. Yie jangx zuqc yie mbuo nyiemv biauv, yie mbuo sieqv gorngv, Hei, yie mv hiuv duqv koi gaengh fai mv koi aqv. Zungv liemh maiv doic koi gaengh mi'aqv. Nzunc baav yiem mbuo maengc naaiv weic zuqc maaih baamh gen maaih ziex nyungc nduov gorngv liuz nor, mbuo mv bungx hnyouv mi'aqv zoux gorx. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Mbuo bungx nzengc hnyouv Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Yiem naaiv 2026 naaiv, buo nyungc yie oix mbuo jangx jienv sienx Yesu mienh mbuo zoux. Mv gunv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, bun mbuo bun nzengc hnyouv Tin-Hungh, fungx mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv zorqv ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Maaih maengc nyei, mv baac hnangv ziec nor. Yiem loz-ngaengc waac dorh saeng-kuv mingh ziec, saeng-kuv daic mi'aqv. Yiem siang-ngaengc waac mbuo, Tin-Hungh oix mbuo dorh mbuo maengc fungx nzengc bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Maaih leiz gorngv naaic mv zeiz mbuo nyei, Tin-Hungh nyei mi'aqv. Bun nzengc mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo bangc nzengc Tin-Hungh yiem mbuo buangh zuqc nyei. Bangc naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Mbuo mv haih bangc oc, mbuo mv ziangh jienv naaic. Ndiangx naaic mbuo pitv guangc nor ninh mv bangc, ndiangx-dueiv mv bangc ndiangx-gorn mi'aqv oc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zanc-zanc doqc Ziouv nyei waac naaic mbuo hnangv naaiv bangc ninh. Mbuo qiemx zuqc mbuo bangc hnangv, qiemx zuqc mbuo mingh tov, qiemx zuqc mbuo mingh lorz naaic mv zeiz bangc oc. Nyungc naaic bangc naaic zeiz lorqc, mv baac nyungc naaic dongh mbuo qiemx zuqc bangc nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Hnoi-hnoi mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv naaic mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo zuqc ziangh hnangv nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi mbuo maaih maengc naaic haih benx mbuo nqa'haav laai wuov norm hnoi. Mbuo zuqc hnangv nor hiuv duqv naaic, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Tin-Hungh mv laengz jienv gorngv bun meih maaih njang hnoi. Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun meih maaih ih zanc ih hnoi hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc ziangh hnangv nor nyei. Hnangv naaic yie se daaih gorngv, maaih mienh oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh mbuo maaih haaix nyungc meih gorngv meih gorngv, maaih haaix nyungc meih zoux meih zoux, weic zuqc deix baav meih njang hnoi mv maaih qangx zoux. Mbuo mv duqv ziangh feix duqv nyei maengc, mbuo zuqc ziangh buangv nyei maengc, mv duqv ziangh hnamv nzuonx nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh yie oix gorngv mbuox mbuo oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv janx zoux ziex nyungc ndie, lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc ndie. Meih maaih nzauh oc, ninh mbuo maaih ndie tengx meih jaiv nor. Meih maaih nqorngv mun maaih ndie tengx meih jaiv, mv gunv gorngv deix ndie naaiv zoux meih hngongx daaih meih hnamv hiuv duqv fai oc, mv baac maaih nyungc tengx meih nyei. Maaih nyungc ndie tengx meih nyei oc, zaux mun fai zaux haaix nyungc fai haaix nyungc baengc haaix ndau fai maaih nyungc ndie tengx deix meih nyei. Mv baac yietc nyungc ndie naaic, hnamv nzuonx nyei ndie oc, mv maaih. Mbuo mv duqv zoux haaix nyungc daaih mbuo hnamv nzuonx, mbuo mv haih nzuonx mingh yienc ziangh hoc. Mbuo mv duqv ziangh mbuo nyei maengc gorngv feix duqv, weic zuqc naaic mv maaih ndie haih nzuonx mingh yienc naaic. Hnangv nor mbuo zuqc zoux gorngv, O, yie laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, yie hnangv nor zoux duqv mi'aqv. Baulo ninh gorngv, dongh haaix nyungc ninh zoux nyei, ninh saaix liuz ninh saaix ziangx mi'aqv. Ih zanc ninh liuc leiz ziangx ninh nyei maengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc aqv, hnangv nor, haaix nyungc dongh mbuo haih zoux nyei mbuo zoux mi'aqv, haaix nyungc mbuo haih gorngv nyei mbuo gorngv mi'aqv. Naaiv hnangv nor yie jangx zuqc mbuo mienh nor mbuo mv nangc zoux naaiv lorqc, mv baac yie jangx zuqc yie mbuox nyei die oc, ninh maaih mienh naaiv cuotv seix hnoi nor, ninh mbuo daix ngongh daix dungz bun ninh mbuo domh mienh. Yie daix ga'naaiv yie mv oix zoux oc. Naaic meih liuc leiz deix ga'naaiv aqc gorngv nyei. Naaic yie dorh jienv ninh mingh nyiec hnaangx oc, nzunc baav zuqc nyiec hnaangx nor yie gorngv mbuox ninh, Die, meih hnangv haaix nor yie gorngv nzengc ninh nyei waac mbuox ninh. Hnangv nor ca'leix gorngv ninh nyei waac oc. Yie gorngv mbuox ninh, Die, da'hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, mv zeiz fu'jueiv liouh ga'naaiv bun domh mienh, domh mienh liouh ga'naaiv bun fu'jueiv. Ging-Sou hnangv gorngv oc. Mv baac yie naaic yietc nyungc maaih liouh bun yie naaic, mv zeiz ga'naaiv. Mv baac liouh meih nyei maengc. Yie gorngv mbuox ninh, meih oix dongh wuov meih nzuonx seix dongh yie souv jienv wuov jiex gorngv taux meih maengc wuov naaic, nqa'haav laai jiex nzunc bun yie gorngv naaic, bun yie gorngv zien nyei taux meih nyei maengc. Liuz zueiz jienv ndiev nyei mienh, ninh mbuo haiz taux ninh mbuo gorngv, O, naaic ninh gorngv zien nyei taux ninh die maengc, ninh mv zuqc gorngv-baeqc. Mv zeiz gorngv nqa'haav laai jiex wuov nzunc mv baac yie faaux jiex mingh gorngv-baeqc taux nyei die maengc, gorngv, O, nyei die benx kuv mienh, mv baac ninh mv zeiz. Nyei die se hnangv nor hnangv nor, mv baac mv zeiz. Yie oix bun yie gorngv zien nyei taux ninh maengc. Hnangv nor naaic benx ninh nyei nzipc liouh bun taux yie. Nqa'haav laai jiex wuov nyungc yie zoux weic ninh naaic, yie gorngv taux ninh maengc naaic zien nyei, ninh bun yie naaic zien nyei wuov nyungc dongh naaic aqv, mv zeiz ga'naaiv. Yie naaiv gorngv mbuox ninh oc, naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor jangx jienv. Yie mv hiuv duqv gorngv dieh hnyangx hnangv nor, mbuo jiu-baang naaic maaih ziex nyungc nyei oc. Mbuo zuqc lorz dorngx, mbuo zuqc suiv dorngx, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac yie buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei jiu-baang jiex daaih, yie gengh haih bungx hnyouv ninh oix zoux mingh wuov douc. Yie buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, yiem mbuo maengc jiex daaih, yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac goux jienv mbuo mingh wuov douc. Mv baac mingh wuov hnyangx oc, mbuo mouz laanh mienh, yie sienx gorngv mbuo bun hnyouv Tin-Hungh nyei. Mv baac yie kuinx mbuo bun nzengc hnyouv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo yaac bangc kaux Tin-Hungh nyei, mv baac yie oix mbuo bangc nzengc Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei oc, yiem mbuo maengc naaic, mv baac yie oix bun mbuo bungx nzengc hnyouv Tin-Hungh. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong naaic mbuo mv haih hnangv nor, mv haih bun nzengc, bangc nzengc, bungx nzengc, mv haih oc. Mbuo ganh baamh mienh mbuo maaih deix, maaih deix bun dien hnangv, maaih deix yaac mv bun. Mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo haih hnangv nor. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo jangx taux naaiv 2026 norm hnyangx, wuov ndaangc hingv yie mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Nduqc nyungc yie mbuo hiuv duqv gorngv, yie mbuo hiuv duqv Ziouv goux jienv nyungc-nyungc yiem wuov ndaangc hingv. Weic zuqc yie mbuo buatc Ziouv zoux jiex daaih nyei sic, yie mbuo haih bungx laangc Ziouv mingh wuov ndaangc meih yaac goux jienv yie mbuo nyei. Yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv goux njang hnoi sic wuov dauh Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc, yietc liuz yiem, yietc liuz hnamv yie mbuo, yietc liuz cau fiem taux yie mbuo. Laengz zingh Yesu Giduc daic liuz aengx nangh daaih, zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx zoux yie mbuo mbu'ndongx mienh. Nzunc baav yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo zungv mv haih tov, yie mbuo zungv mv hiuv duqv tov. Mv baac laengz zingh Singx Lingh tengx yie mbuo tov, weic zuqc Singx Lingh tov ei jienv Zaangc Diex nyei za'eix. Yie mbuo tov nyei maaih deix zungv dorngc Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, jiu-baang mienh wuov ih hnoi nzuonx daaih gapv zunv yiem naaiv. Maaih ziex dauh ninh zueiz jienv naaiv maaih ziex nyungc yiem ninh nyei maengc. Maaih ziex nyungc guaax, maaih ziex nyungc kuonx, maaih ziex nyungc baeng jienv, maaih ziex nyungc zorv jienv, maaih ziex nyungc nyauv jienv, maaih ziex nyungc nduov jienv ninh mbuo hnyouv. Mv baac tov Ziouv bun ninh mbuo, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih bun nzengc ninh mbuo hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc mienh yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, hnangv yie mbuo jiu-baang mienh nor, ninh mbuo haiz ninh mbuo maengc haaix jangx maiv maaih lamh dorngx bangc, maiv maaih lamh dorngx kaux. Mv baac sienx Ziouv mienh ninh mbuo haih hiuv duqv dingc, ninh mbuo haih bangc nzengc Ziouv, ninh mbuo haih ziangh jienv Ziouv, bun Ziouv nyei waac yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, yungz ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc nzunc baav aqc bun yie mbuo nyei, weic zuqc lungh ndiev maaih ziex nyungc jaav, maaih ziex nyungc nduov, maaih ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih, gengh aqc duqv bun yie mbuo bungx hnyouv. Mv baac yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, Zaangc Diex, yie mbuo haih bungx nzengc hnyouv meih. Yie mbuo maaih Ziouv bun yie mbuo haih bungx hnyouv, yie mbuo gengh haih hnyouv fong, hnyouv sung, hnyouv maaih lamh hnamv, hnyouv maaih lamh kaux, hnyouv maaih lamh bangc, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, zoqc deix camv deix yie mbuo mouz laanh mienh zuqc sinx yie mbuo nyei sienx fim nyei. Mv baac zuqc sinx nyei ziangh hoc bun yie mbuo mangc dingc Yesu Giduc, dongh jiez gorn zoux gong yiem yie mbuo maengc, yaac oix zoux taux daauh. Yie mbuo yiem naaiv zengc njiec ziangh hoc mv fih hnangv, mv baac maaih zengc jiex ziangh hoc bun yie mbuo longc weic Ziouv, ziangh weic Ziouv. Zaangc Diex, yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo zuqc bangc kaux meih. Tov Ziouv liuc leiz ziangx wuov ndaangc hingv nyei jauv, Zaangc Diex, bun yie mbuo yietc laamz yietc laamz ei jienv meih za'eix, ei jienv meih nyei waac, bun yie mbuo mv dungx mingh siepv, yaac mv dungx ngaih, mv dungx mingh pien zaaix mingh mbiaauc, mv baac yangh zaqc Ziouv nyei jauv, yangh hlang Ziouv jauv, gan jienv Ziouv mingh oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.